Ar ôl 15 mis o ryfel gweidlyd, mae llygedyn o obaith am heddwch yn Israel a Gaza. Ddoe roedd dathlu wrth i 3 o wistlon Israelaidd gael ei ryddhau ac i 90 o garcharorion Palesteinaidd hefyd gerdded yn rhydd. Dwi'n hapus iawn i weld bod maen nhw'n dod adre. Roedd hyn amser hir, a felly dwi'n mor hapus, ond mae llawer o gwestiwn yno o hyd. A felly gobeithio fydd yr pawb yn dod adre. Mae cannoedd o lorien cludo nwyddau dyngarol hefyd nawr yn cael mynediad i Gaza. Cam cyntaf Cadoediad rhwng Hamas ac Israel yw hwn sydd yn parhau yn fregus iawn. Y gobaith yn y lle cyntaf yw rhyddhau 33 o wistlon Israelaidd yn gyfnewid am 1,800 o garcharorion Palesteinaidd dros gyfnod o 6 wythnos. Bydd sylw wedyn yn troi at geisio sicrhau heddwch parhaol a'r gwaith enfawr o ailadeiladu Gaza. Fel arfer, mi fydd y seremoni urddo yr Arlywydd yn digwydd tu allan i'r adeilad tu ôl i mi, Capitol Hill, ond oherwydd gymaint ydy'r oerfel yma yn Washington DC, maen nhw wedi gorfod symud y seremoni tu mewn. Mae'r tymheredd yma rhyw 7 gradd o dan y rhewbwynt. Ond yr oerfel, mae cefnogwyr Donald Trump wedi teithio o bob cwr o'r Unol Daleithiau i ddod yma i Washington DC. Maen nhw ar hyd y lled y strydoedd mewn capiau, crysau a sgarffiau, dod yma felly i'w gefnogi. Rwan, nid dyma'r tro cyntaf chwaith i Donald Trump fod yn Arlywydd. Mi oedd o'n neud y swydd yma rhwng 2016 a 2020, a mae o'n deud bod ganddo fo ddigon o brofiad i arwain o wlad dros y 4 blynedd sydd i ddod. O ran ei flaenoriaethau, mae o'n dweud rwan bod o eisiau sicrhau bod y rhyfel yn Wcrain yn dod i ben. Mae o hefyd eisiau sicrhau nad oes yna bobl yn y wlad yma sydd ddim fod i fyw yma, a hefyd gwella'r economi, medda fo. Ond dros y dyddiau hefyd, mi fydd yn rhaid iddo fo ganolbwyntio ar drafodaethau hefo cwmni TikTok. Mi gafodd yr ap i ddiffodd yma am gyfnod oherwydd ffrae sydd wedi datblygu. Rwan, Donald Trump ydy yr Arlywydd hynna erioed i gael ei ethol. Mae o'n 78 oed, ond ei ddirprwy, JD Vance, mae o blith y fenga, mond yn 40 mlwydd oed. Mae'n glir felly bod hi'n dechrau newydd yma yn yr Unol Daleithiau a'r byd i gyd yn gwylio be wneith Donald Trump nesaf. Fel aelod newydd o'r Senedd Ieuenctid, fyswn ni'n cymryd i sicrhau bod pobl yn ymwybodol beth sy'n digwydd ar dros y byd, achos mae'n rhaid bod ni yn ymwybodol yn llwyr a sut allwn ni gyfrannu efallu. Dwi'n meddwl mae'n ofnus iawn fel person ifanc i weld bod dyn mor beryglus a dylanwadol yn cael ei etholi oherwydd efo pethau fel cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n credu bod hyn yn mynd i cael dylanwad efallai negatif iawn. Ni'n barod i weld cynnydd efallai yn ieithwedd homophobaidd, trawsphobaidd, deuphobaidd, ond hefyd yn erbyn menywod ac efallai hiliaeth. Mae'n rhywbeth mor fawr yn ein byd ni heddiw ac mae'n rhywbeth ni'n ystyried a effeithiau hwnna arno ni yng Nghymru hefyd. Mae pobl ifanc yn defnyddio'r Cymraeg cymdeithasol bob dydd. So fi'n meddwl bod mae'n anodd i beidio gweld materion gwleidyddol ar-lein. A ie, fi'n meddwl bod nhw'n cymryd diddordeb, oherwydd maen nhw'n gwybod dyma'r byd byddwn ni'n etifeddu un dydd, so mae'n rhaid cymryd rhyw fath o diddordeb.